marah-marah makeup artisnya. Dia bilang kayak, kamu jangan bikin hidup aku susah ya gitu. Aku nggak peduli kamu anak siapa. Wah, nangis-nangis. I kuat banget di sini. I kepengen pindah. Kalau nggak, I nggak bakal kuat mental. Terus I kalau makan dulu biasanya di library. Sebenarnya nggak boleh bawa makanan sih. Cuman daripada di kantin kelihatan kayak loner banget, mendingan I cari tempat lain gitu. Haters are always gonna hate, so do whatever you want. Hi, I'm a content creator. It's me, Livi Renata. Esports. I'm actually not really close to the esport players. Cuman kalau lagi ke Bali, kita hangout bareng, itu seru sih. There's not much competition. Misalkan kadang kalau misalnya kita lagi tanding ya, contohnya Alter Ego versus RRQ, terus mereka bakal pikir kayak in real life-nya, players-nya bakal ada kayak fighting or something, nggak ada sih. Kita semua like very happy, suka hanging out bareng. Sebel sih, tapi like mau gimana, I feel like people will always believe their truth. You tau gak Indonesia suka apa? Drama. Jadi asalkan itu drama buat mereka, ya mereka bakal percaya that truth, you know. Awal I mulai diajak main film tuh gara-gara, itu kan project dari Alter Ego ya. Jadinya I think they just wanted to test the waters a bit. Kayak celup-celup. Terus habis itu, ya gitu deh. Cuman gara-gara dari my team sih. I'm actually pretty adventurous. Jadi I'm fine with it. Cuman kayak agak, when I first played that film, me and Prince, itu kan dua-duanya belum ada acting experience. Terus acting coach-nya itu cuman coached us for like a day. So kayak our results weren't really the best. Kita udah ada project, jadinya sering banget hangout bareng. And waktu itu kita ke Semarang bareng juga with like the other cast members. Yang kita paling deket. Well, he is nice to an extent. Dia baik, cuman dia juga nyebelin. Suka ngata-ngatain aja gitu, kayak pendek lu, gak jelas lu gitu. I just met him sebelum I ke Sydney, itu I ketemu dia sekali. Atau 2 kali ya, yeah. Challenge-nya jadi pemain film, itu managing your time to bond with the other people. Plus, kayak memorize your script. Terus habis itu manage your sleeping schedule. Ya. Yeah. Ngaruh banget, I jadi kayak cranky. Kadang I kalau baru bangun, itu I nggak bisa ngomong sama orang di lokasi syuting. Soalnya kan bangun jam 6 pagi, baru nyampe kayak 6.30. Buat sejam pertama I nggak ngomong sama siapa-siapa, sampai extras di film pikir I itu sombong banget. Karena I bener-bener kayak, ya, pernah sih berantem sama krunya. Bukan kru, sorry. Kru pernah. Terus saya juga pernah berantem sama coworker, kayak aktornya. Kalau sama kru itu gara-gara, kan ada continuity rambut. Terus waktu itu saya di endorse salon. Salah saya sih sebenarnya. Jadi kayak saya potong rambut 2 cm. Sebenarnya 2 cm doang, tapi dia marah-marah makeup artisnya. Dia bilang kayak, kamu jangan bikin hidup aku susah ya gitu. Aku nggak peduli kamu anak siapa. Kamu di sini sama aku tuh sama gitu. Terus saya kayak, okay. A bit dramatic, but okay, gitu. Terus, I thought that it was dramatic at the time. Cuman I guess itu emang kerjaannya dia, jadi understandable. I minta maaf sih. Kayak sorry ya, gitu. Kemarinnya ada tawaran film kan, tapi kayak I don't know why. Mereka tuh selalu kasih I a role yang kayak cewek kaya yang nggak tahu apa-apa. Jadi waktu itu I dikasih role cewek kaya yang literally dia foya-foya doang kerjaannya. Jadi dia kayak, mau beli itu, beli aja, gitu. Gitu, jadi kayak, I don't know, I wanna have a challenge, you know. Kayak Cinderella, gak tahu sih. I mau jadi pocong, serem sih. Ya serem gak kayak, tak gitu. I don't know, dari dulu YouTubers have been kayak my role model. Kayak YouTubers itu orang-orang yang aku mengagumi. Kayak PewDiePie, Jacksepticeye, sama I suka gamer, YouTubers. Dulu suka sama Connor Franta, banyak banget yang I suka.
Yo itu gila banget. Kenapa ya banyak yang nanya? Kayaknya semua orang sekarang yang nonton kayak, aduh bosan banget denger ceritanya gitu ya. I liat ada anak seumuran gitu. Waktu lagi di board game cafe, lagi kerja. Jadi dia nanya kayak buka lowongan nggak? Terus I masuk, udah gitu aja sih. Oh enggak sih, mami aja cuma bilang, kamu jangan manja jadi orang. Saya kayak, ya udah. Saya kerja besoknya. Oh random banget sih, I tuh sebenarnya awalnya customer. Terus habis itu I lihat kayak, oh you kerja di sini, I juga mau dong gitu. Cuman nggak tahu kenapa setiap kali I kerja di sana banyak yang pikir I tuh yang punya. Jadinya gara-gara gitu, I nggak pernah dimintain apa-apa. Terus kayak banyak yang bilang kayak, yang kerja di sana kan, panggil I princess gitu. Terus si princess tuh lagi break katanya. Terus I kayak, ih lucu banget dipanggil princess gitu. Terus ternyata mereka nyindir weh. Ya udah I break aja di sana. Tapi my other coworkers itu ngajak ke supermarket buat beli makanan. Terus I ngikut, mereka break sekali. Naik motor ke supermarket, duduk di tangga. Makan sambil ngerokok, sambil ngopi. Terus I kayak shock banget weh. I kayak, you duduk kayak gini, gak ada meja. Terus mereka kayak, iya gak ada. Saya bilang, tapi kan gak enak. Gak enak-enak aja bagi gue katanya. Saya kayak, gitu. Ya udah sih, tapi seru juga sih ngobrol sama mereka gitu. I berdiri, makanya. Oh, I ikut mereka makan apa, I ikut. Terus ada, ini makanan nih namanya tahu nggak? Ada, jadi pokoknya nasi ayam gitu. Cuman ayamnya kayak gak enak banget menurut I. Jadinya kayak nggak habis. I kasih ke mereka. I nggak pernah dikasih duit jajan sama mami. I cuma dikasih kartu kredit. Jadi I nggak pernah tahu duit jajannya berapa. Tapi I nggak pernah belanja yang gila-gilaan juga sih. Kemarin waktu di Sydney, ini by the way, ini saving banget, 30 juta. Tapi saving banget, serius. Soalnya kayak di Sydney kan mahal. Oh kalau misalnya ke Australia, I di limit duit jajannya. Jadi kayak per bulan contohnya cuma dikasih $3,000, itu 30 juta. Terus kalau misalnya habis ya nasib. Semua teman I di sana kerja, jadi I respect banget sama mereka. Kayak ada yang kerja di supermarket, enak banget by the way. Kalian tuh udah ngerasain kayak dunia kerja gak sih? Kayak sebenarnya enak banget soalnya satu kerja di supermarket. Jadi kalau misalnya ada daging, kita dapat. Ada yang kerja di tempat boba, jadi kita dapat juga. Jadi kita tuh bagi-bagi at the end of the day gitu loh. I kerja di tempat donat, jadi I bawa pulang donat setiap hari sampai mereka diabetes tuh. I ngerasa kayak dunia kerja di Australia tuh kayak beda dibanding Indonesia. I feel like Australia lebih seru. Karena kita bisa bagi-bagi like food at the end of the day. Cuman kalau di Indonesia kayaknya enggak ya. Karena kan in Jakarta is really big. Kalau Australia tuh kerjanya banyak kan di city doang. Jadi kayak ujung-ujungnya bisa ketemu. And bagi-bagi food. Ya. Makin lama makin kesini YouTube sih. Karena kayak, I don't know, I'm running out of ideas sometimes, gak tahu. And I feel like trends are changing all the time gitu loh. Actually, I think kepengen go with the flow. Kayak lihat aja where life takes me. Harapan I feel like I just wanna be a more positive person. And mau kasih positive impact. And I like making people laugh. Jadi kayak mau bikin banyak orang ketawa. Cuman usually, I gak bisa kayak gitu kalau gak ada stand up comedian, gak tau kenapa. I rasa my story is not really that important, soalnya kayak nggak separah The Glory atau gimana gitu kan ya. Sebenarnya cuman ujung-ujungnya being outcasted, dikucilin, ya kayak dikucilin, and jadi I didn't have a lot of friends di sana. Gara-gara gitu, I jadi pengen pindah sekolah buat start fresh gitu. Oh enggak sih, what I don't know won't hurt me. I mendingan nggak tahu. Tapi dulu, I orangnya kepo kan, jadi kayak kenapa sih I bully, cuman gak ada yang mau jawab, jadi lama-lama kayak ya udah deh. Kelas 7 sih, waktu itu I bikin diary, tahu kan anak-anak murid kelas 7 biasanya lebay kan, I lebay banget woy waktu kecil. Jadi I tulis diary kayak gila hari ini I gak punya temen gitu. Terus habis itu diary I dibaca sama mereka. Terus mereka kayak gila nih cewek cringe banget. And I was like oh my god that's an invasion of privacy dude gitu. Oh I nangis-nangis, I kayak I kuat banget di sini. I kepengen pindah, kalau enggak I nggak bakal kuat mental. Terus memang was like ya udahlah, coba dulu setahun. Kalau misalnya it doesn't get better, baru pindah gitu. Woi, I paling takut denger kata-kata cari kelompok sendiri. Aduh, I paling suka kalau dipilihin. Soalnya kayak I nggak harus kayak orang apa sih? Bukan orang susah sih, kayak orang susah cari temen kan. Jadi I nggak mau kayak boleh nggak I join you gitu. I males banget. Jadi I biasa kayak gitu sih. Boleh nggak I join you? Kalau boleh ya udah, kalau enggak ya nasib. Terus saya kalau makan dulu
biasanya di library. Sebenarnya nggak boleh bawa makanan sih. Cuman daripada di kantin kelihatan kayak loner banget, mendingan aja cari tempat lain gitu. Pokoknya all I can say is I don't wanna go back to those days. Cuman kayak kayaknya kalau sekarang I bisa balik ke that time juga, I feel like I would still feel the same. Soalnya kalian harus tahu anak-anak kelas 7 itu brutal loh ya. Kelas 7, kelas 8, I think mereka tuh paling jahat di that moment. I'm kind of like hurt. Cuman udah lewat sih. Jadi kayak on a rate of 1 to 10, it's like a 5. I nggak cerita sih. I ceritanya ke saudara I. Jadi sepupu I tuh setiap minggu datang. Jadinya I sering cerita ke mereka. Soalnya kayak I nggak mau my mom look at me as someone pathetic, tau gak sih? Pathetic apa ya? Tau gak? Kayak sad gitu loh. Jadinya I ceritanya ke saudara-saudara I and ask them like for advice. Cuman mereka cuman kayak, yaudah, you can do it. My mom itu sempat kepengen ketemuin my friends. Cuman namanya anak kecil itu nggak bisa dipaksa buat berteman sama someone else, Makin you paksa, makin mereka nggak bakal mau. Jadinya, I bilang ya udahlah nggak usah, nggak apa-apa, pindah aja. Actually, I thought kayak maybe I'm just unlucky, I'm really unlucky to the point where itu kena my mental health banget. Gak tau kenapa. I feel like my friends itu umur 15 and 16 itu paling kena mentalnya. Cause di situ I really did not want to live. I didn't like myself. I ngerasa I dibully gara-gara I jelek dulu. Kayak I setiap kali ngaca tuh nggak suka what I like, what I look like gitu. Karena kan I was a bit like chubby. Nggak juga sih. I felt like I was chubby though. Yeah. My mom and my mom's friends selalu bilang, gila kulit kamu mulus banget kayak bayi. Jadinya I always thought that was my good trait, kayak kulit I. Jadi when I was younger I was like, I don't want to ruin the one good thing about myself. Gitu loh. And that was my skin. I dulu nangis di kamar, terus habis itu suka dengerin lagu aja sih di kamar. Oh, I wrote a diary. When I was younger I wanted to be an author. Actually, I don't even remember who bullied me now. And that's good. Ada lah, jelas. Jelas banget ada. Biarpun udah lewat kayak kelas 5, kelas 6. Sometimes I know that mereka masih ngomongin kayak, tahu gak dulu I temennya Livi Renata gitu. Terus I suka bilang kayak, emang iya ya? Kita temenan? Kayaknya gak pernah deh. Mereka kan dari keluarga-keluarga yang oke ya, jadi mereka gak pernah minta tolong apa-apa sih dari I, jadi I cannot really do anything. Kalau misalnya about helping them. Cuman kalau misalnya ketemu dan mereka ngomong sama I'm not really that friendly. No, but I went to the student counselor. Gara-gara I sedih banget. Jadi dulu I kan dibully tuh, I ngerasa tuh parah banget. Padahal sebenarnya nggak separah kayak The Glory ya. Cuman kayak diomongin, Aldi aneh banget gini-gini. And I didn't have friends to eat lunch with. Jadinya dulu kepala sekolahnya Bina Bangsa, namanya Mr. Samuel, kalau you nonton Mr. Samuel. Dia tuh suka beliin I lunch, terus suruh I makan sama dia setiap lunchtime. So I really appreciate that. Prove them wrong with your success. Pelajaran yang I bisa ambil dari kayak being bullied itu you have to prove them wrong with your success.